Rootsi . see on see , mida Sweden . kuule , Eesti meistrivõistlused oleks õige . Eesti meistrivõistlused , siin põlevad Estonia . kas see on 44 päeva ? kas see on 44 päeva ? Need on nagu tugevad tüdrukud vist , jah ? Moses Madrid , kus on moodi ? ei , mis me , mis on kokku leidnud ? see viidab ja saab . aga juba hakkab neljas ring . see on suudakas jah . päris kell 5 finaalid ei ole . no äkki , ei no ei tea . moodis , mis on palju elu ? Juše ! kaua sa siia Põltsamaale sõitsid ? sama rastaski või ? poolteist . moodis , mis ? Dagatsa , dagatsa ! Taruiši , taruiši , zbivaj ! Куда провалилось? Чушь, не проваливай! Не проваливай! Ноги, Ксюша! Ноги, Ксюша! Сбивай! На ноги переходи, на ноги скрест! Ксюш, 20 секунд. Ниже стойку! Ниже стойку! Не надо пинать! Жестко на ногах стоять!